Assalamu alaikum warahmatullah. Malaysiar Home Minister or torfóttu yiántu 2 din age Malaysiar ziyól hánar mazé total hodún manúic mara giyé, ar hon hon decótta maiyafuain hodún, morotfuain hodún, ar gurafuain hodún, inor babote yiántu 2 din age detail or sáte report goijjé. Montor report hín zettún goijjé héttunor mazé aññí faiba azu foijjonto aññí hínor babote video no banai, kiyólla hín hoilé hé report hínor mazé Rohingyar babote honó ekkán no hoó de etolla buli. Montor aziya kiyólla video banair hín hoilé Malaysiar Home Minister or torfóttu report yián gorí baade ehón kissú kissú añára Rohingya ókkole Bangladecóttu, endilla oinno oinno dec ókkolottu Malaysiar Home Minister or torfóttu zennán ziyól hánar mazé manúic moijjé de inor babote report goijjé, inor babote dhoilla bodhoilla Malaysiar babote hotábattá ókkol hoór. Montor kissú kissú maincé Malaysiattu zennán report goijjé, hóbor yiánoré tazar gorí no sai, ar fursa fori no sai baade, cúdu hóboror headline nam fori baade Malaysiar babote dhoilla bodhoilla hoó de etolla buli. Aññí iín beggúnoré clear goríbolla buli video ibá gorídde. Zeçé Malaysiar Home Minister or torfóttu yiántu 2 din age report goijjé de, Malaysiar ziyól hánar mazé zedún bidecítta ókkol manúic asé, eçé bútottu 2021 ottú lóti 2025 or bútore tokoriban 465 zon manúic mara giyé, zeçé bútore maiyafuain asé, morotfuain asé, endilla gurafuain asé, héen hoiyaré híbar torfóttu report goijjé. Zeçé aró híbar torfóttu ekkuare detail or sáte hoiyé de, zeçé 5 bosóror bútore Malaysiar ziyól hánar mazé total 465 zon manúic mara giyé de, héçe bútore 393 zon óilde dhoóñr morotfuain, 60 zon óilde dhoóñr maiyafuain, ar 12 zon óilde gurafuain buli Malaysiar Home Minister or torfóttu hoiyé. Zeçé hon hon decótta híyan foijjonto ekkuare detail or sáte buzái diyé, zeçé bútore 222 zon óilde Filipinor manúic, zeçé 109 zon manúic óilde Indonesiar manúic, zeçé 61 zon óilde Bormar decótta. Montor iín añára Rohingya no, iín óilde Bormar zati koum ókkol, zitará Bormar decór citizen faiyé hítara. Zeçé aró 73 zon óilde oinno oinno decótta ókkol, zeçé bútore Bangladec, India, Thailand, Vietnam, Cambodia, China, Pakistan, Iraq, Iran, Brunei, Palestine, Syria, UK. Zeçé aró nisottú hoiyé de stateless manúic ziín asé, itará ódde 13 decór manúic ziín 73 zon manúic asé, inor bútore góilla asé héen hoiyaré Malaysiar Home Minister or torfóttu hoiyé de, stateless hoó de uinoré zitará honó ekkán decór citizen boni no fare manúic inoré hoó de stateless manúic ókkol. Etolla buli añára Rohingya ókkoloré yó Malaysiar hókumottú, héndilla oinno oinno decór hókumottú stateless manúic héen hoó, kiyólla héen hoilé añára honó ekkán decór citizen boni no fari de etolla buli. Montor Malaysiar hókumottú añára Rohingya ókkolor nam dóriyaré 465 zon manúic ziyólot mara giyé de hínor mazé report no goré. Añára Rohingya ókkolor nam no lo de etolla buli aññí honó dóronor yar age video no banai de. Montor notun notun goríyaré Bangladecóttu héndilla oinno oinno dec ókkolottu zitarár egana guccí Malaysiar ziyól hánar mazé asé, itaráre perecani gólai dibolla buli dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór, Malaysiar babote dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór. Etolla buli iín beggúnoré clear goríbolla buli aññí video ibá banai de, taáke zitarár egana guccí Malaysiar ziyól hána asé, itará buz faibolla buli.